Jo to ti prahastani ani rangsak ni takuk te buku sungno to tono phung kaham te hambai mario tini ang kaisa kok makasarnai takuk te buku song sung jo to saimano ti prahastani ti prasarok jo tono wana laijak te bial unjak sung tini man thaimaya chini borok kabangma bekar sakri mania krang puja kerui birman ngui tongo tambo hike sung than sakri ni bagai sung hamda lai makri ni bagai ang tini kok kesana musugo ang pulan balai hammai maranai chini Bubagra podot kishu de bormano botini sungbai baksha anchile dol khlai tong phayo sungbai kadalai bo tong phayo tin bo national party jatiyo party Yakarwi botini anchil dol chikon cha party khlai tong phayo ang saimano anchil dol khainani belai kothin ang khoroksa tini 35 বছর 35 years ni eba bungkha ang anchil dol khlai tongo puila ang TSF khlaika TSF student organization khlai pro bhaino belai ke ching binwan mankha sung kono mana krei chini TSF rok sung movement khlai andong khlaio chin hadok ne men kok sao sung onek safarangkha sung boktobo ingkha topun khlai tongo TSF kono mana kari nijini pokeni rang khibegui buibai nasle jagai sung buban khlayo bon bagai anchil dol khaine bagai onek kothin ব্যাপার sung khwa kabang ma borok khalokya anchil dol Yakarwi edik cheding ei thango tamkai anchil dol sung sacrifice makhlayo ma bugiwo tini obon bagai ang hambai marawo chini Bubagra no bobo saimano anchil dol khai khanglai nijin rang khoros makhlainai nijin pocket rang khoros makhlainai bubai hami hanjangnai bobo saimano boni bagai ang obon sanai ang onek jaga gurikha ang saimano buindo pharok mun jati rok busuk hamdalai tong busuk naito thok jati be jati takhwai thago hamdalai borok chini itihas chini longest itihas chini blai gorbo takphon chini nungma tongkho rajbari tongkho rajani bongso tongkho chini laibu ma kawang ma tongkho chungmono rokha mokhlainai chungmono respect marinai angno khatini Japan kingdom belai ke borok boron raja rani borok manewo England ni raja rani borok belai manewo ni Thailand no omahai ang nukha ang onek jaga guri naikha tini jung omar kokmar sawo takphon chini somoi tongkho takphon tini itihas laibuma kathang tongkho jung bon ba jung gorbo mangnai tini jung saimano tawphana jung thamsa tong hangklai jung onek ke samungklai mano tomde tini TJS TSF 18 বছর পরে 18 years after borok district council mankha Indira Gandhi ni amalo Congress amalo te jaga phirok makha kamangma illegal transfer of land restoration mankha hostantor zone phirot mankha kobangma jaga chung phirok makha ke phili mankha ten bekot khlai karok chung mankha tinta seat assembly si barikha kis mankha tab chung mannai chung kha kolok mangnai chung thamsa mangnai chung ma hamjak lainai chung no tin laga pistop tak pray 15-20 বছর tongo
talk solai tongo dialogue solai tongo solos mingya ko tinti pramothani agreement accord ek bosor singko ek bosor kasu yako mannai sun tan sun mannai pheba chimborok onek borok asubasi dojja kure ngo ngo abon bagui takphano jora tongkho जों थानसा तंहाय जों अनेक किसु खालामो